Пырса ҫыпӑҫакан ӑпӑр-тапӑр чирӗсем пекех вӑл усалли тӗнчере вилӗмсӗр. Ҫавӑнпа Иван Васильевич ҫавсемпе кӗрешсе аллӑран кӑшт кӑна иртнӗччӗ, ӑна ӗҫмен ҫынна виҫҫӗмӗш хутран тӗксе ярса пуҫ хӗрлӗ чул ҫине ҫапӑнса этемме ҫам пек пӗтерчӗҫ. Тӗрмене вӑр-хурахне тӗрмене ларттарас тесе хытса та кайса тем туса та пӑхрӗҫ, но вилӗмсӗр кунта та акӑш усалли, кунта та чӗри юлчӗ вӑл. Ӑна мӗн терӗҫ? Армин шӑп армин аппӑшӗ прокурор патне ӗҫлетчӗ приемнӑйӗнче. Ӳсӗр пулнӑ, нимӗн те астумасть, нимӗн те пӗлмест тесе ҫав пек ик-виҫ хут хупса пӑхрӗҫ, ҫав пек кӑларсан. Тата ку сӑмахӗ сӑмах мар. Иван Ивановичӑн, Иван Мусин пурнӑҫ тӑршшӗпе кашни ҫыннӑн тӗнчере мӗн мӗнле те пулин хӗҫ-пӑшал пур. Салтакӑн пӑшал, тупӑ, темтепӗр, теприсен ӗҫ ҫыннин кӗреҫе, тепри тата мӗнле пулин Иван Мусин хӗҫ-пӑшалӗ кулӑш пулнӑ. Вӑл кулма юратнӑ. Кулма юратнӑ, кулма пултарнӑ. Ҫавна танлаштарса пӑхӑр. Капкӑн халь те пулин тухать, ӑна ҫав капкӑн редакцине, капкӑнне уҫсан, 15 ҫул хушши Иван Мучи пур пӗччен ӗҫлесе пурӑннӑ. Танлаштарса пӑхар, халь унта 89 ҫын ӗҫлет. 89 ҫын. Иван Мучи тӑр пӗччен ӗҫлесе пурӑннӑ. Унта та кайнӑ, путтине тупнӑ, ӗҫне те тупнӑ, укҫине тупнӑ, шӳтне тупнӑ, пӗтӗм пӗтӗмпе хӑй ҫырнӑ. Хӑй типографине анса панӑ. Наборщиксем те пулӑшнӑ пулӑшасса. Пӗтӗм аппаратри ӗҫ, редакцири ӗҫе Иван Мучи пӗтӗмпе хӑй тунӑ. Малтанхи калавне те, кайранхи пӗчӗк калаҫусене те унта ҫапла пулнӑ, кун пек пулнӑ темскер таранчченех кулӑш формисене Иван Мучи пӗтӗмпе хӑй тупса, хӑй майлаштарса кап Иван Мучи пуртан тӗнчере капкӑн пулнӑ. Иван Мучи ҫук пулнӑ пулсассӑн капкӑн пӗтсе ларнӑ, ма пултарнӑ. Тӑр пӗччен уҫӑлса, мӗн уҫсан, капкӑнне уҫсан кӑларма тытӑнсассӑн ҫыракансем пулнӑ паллах. Иван Мучи тавра ҫынсем питӗ чӑмӑртанма юрататчӗҫ. Ун ҫывӑхӗнче юлташсем пыратчӗҫ. Ун патӗнче пӗрмаях тенӗ пек ҫынччӗ. Хӑни-вӗрри пырать, мӗн тӑвать. Иван Мучи ҫав вӑхӑтрах хӑй ҫав кашни мӗн тума ҫырма пултарать кашни ҫын, унпа усӑ курать, капкӑна пичетлет, уншӑн тӳлет, уншӑн укҫа тӳлеҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ тата ытти те. Иван Мучи тӗп организаторӗ пӗччен. Пӗччен пурӑннӑ, пӗччен ҫырнӑ, мӗн тунӑ калавӗсем? Калавӗсем вара Иван Мучи ҫав капкӑсра ӗҫлемен пулсассӑн, тен, чӑваш литературинчи хулӑм кӗнекесен авторӗ пулӗччӗ, тен. Мӗншӗн тесессӗн этем вӑл талантлӑ ҫын пулнӑ. Ҫав таранччен тӳрех ҫын, ҫав таранччен лӑпкӑ ҫын, шухӑшламасӑр калаҫмасть нихҫан та. Этем ҫынсемпе лӑп-лап калаҫса ҫӳремест. Эрех сӑра эрех ӗҫмест каҫҫӑн. Вӑл ун пеккисемпе ҫыпҫа ҫӳремен нихҫан та. Этем лӑпкӑ, тӳрех, ӗҫчен, пуҫра пӗрмай ӗҫ пулнӑ унӑн, ӗҫ пулнӑ унӑн. Тепӗр чухне пӗр-пӗр практикӑллӑ ӗҫре шалтах ӳкет ҫывӑхмучи. Калӑпӑр, хӑйшӗн унӑн мӗн те пулин тумалла, вӑл аптӑраса ӳкнӗ, пӗлмест, патне каймалла, ӑҫта каймалла, мӗнле тумалла, ӑҫта ҫитмелле. Ҫыншӑн вӑл ӗҫлеме пултаратчӗ, ҫыншӑн хута кӗртме пултаратчӗ, хута кӗретчӗ. Анчах хӑйшӗн эпир тепӗр чухне хамӑршӑн эпир хута кӗме хатӗр, чупса ҫӳретпӗр, пӗтерместпӗр. Ҫыншӑн сахалтарах ҫырӑппӑр тепӗр чухне пирӗн ун пек те пулать. Иван мучи хӑйшӗн нихҫан та ӗҫлемен, хӑйне мансах кайнӑ, чи ӗҫ пулнӑ. Иван мучи ҫав вӑхӑтра тен, тесе шухӑшлать та кӑна, но ӑна ӗнтӗ вӑл ӑна тем темиҫе тӗрлӗ те шутлама пулать пуль. Тен, ҫав капкӑнта ӗҫлемен пулсассӑн, ҫырса кӑна ларнӑ пулсассӑн, тен, ун пекех вакӑланса кайнӑччӗ, сапаланса кайнӑччӗ ӗҫленӗҫем ҫав капкӑн 15 ҫул хушши капкӑнра ларса ҫавӑн пек кашни уйӑхра, кашни кун пӗр кун сиктермесӗр ҫавӑнта ӗҫлесе ларнипе пур 100 тӗрлӗ редакцинчи 100 тӗрлӗ ӗҫе тунипе Иван Мучи кӑштах сапалансарах кайма та хӑтланатчӗ. Ман шухӑшпа, вӑл сапаланас мар тесессӗн те унта 100 те пӗр тӗрлӗ ӗҫ тумалла. Унта кай, унпа калаҫмалла, теприпе калаҫмалла, мӗн тумалла, 100 те пӗр тӗрлӗ ӗҫ. Ҫавӑн пек сапаланса кайман пулсассӑн, редакцире ларман пулсассӑн, тен, вӑл ячӗ-шывӗ халь те унӑн тӗнчере ӗмӗрлӗхе кӗрсе юлнӑ. Ялсене пырсассӑн астӑвасса Иван Музыкалапҫӑ пӗтӗм шкулсене чарса лартса халӑх кӗпӗрленсе ҫитсе тухатчӗ ялсене. Этем хӑйшӗн, хӑйшӗн кӑна кӗнекесем ҫырса пӗр ӗҫ, ӗҫ пирки ҫеҫ шухӑшласа, хӑй кӗнекисем пирки ҫеҫ шухӑшласа ларнӑ пулсассӑн ытти писательсемпе вӑл Иван Мучи тен, питӗ пысӑк кӗнекесен авторӗ, паллӑ кӗнекесен авторӗ пулӗччӗ. Произведенисем халь те калавӗсене чылайӑшне куҫарнӑ, Мускавра тухнӑ, сборниксенче тухнӑ, чӑваш калавӗсен сборникӗсенче кам Агивер каларӗ чӑнах та. Вилес умӗнтерех Иван Мучин питӗ Ухмах Иван, чӑваш юмахӗнчи Ухмах Иван. Ухмах теҫҫӗ ӑна пурте, вӑл пуринчен ӑслӑ. Ҫав этем ҫинчен ҫырма питӗ, питӗ вӗтеленсе ҫӳретех пулас пулсассӑн пӗр пӗрер ҫул, 2 ҫул кӑшт таҫтан укҫа тупса ларас пулсассӑн, мана пулӑшакан тупӑнас пулсассӑн, манпа пӗр шухӑшлӑ ҫын пулас пулсан, пулӑшса тӑракан. Вӑл пулмарӗ, ку пулмарӗ. И вара юлашкинчен вӑхӑтсӑр вилӗмӗ. Этемӗн кӗнекисене, кӗнекисене кӑларма та пирӗн мӗншӗн те этем хӑй тархасласа ҫӳремен нихҫан та, редакцисем тӑрӑх ҫӳремен. Юлташӗсем, авторӗсем, юлташӗсем пуҫтарса, мӗн туса издательствӑсене кайса парса пӗр кӗнеке тухнӑ, теприне тухнӑ, тепри тухнӑ, виҫҫӗмӗш тухнӑ. Ҫавӑн пек кӑна хӑй редакцисем тӑрӑх, издательствӑсем тӑрӑх ҫӳремен, тархасламан, пуҫҫапса ҫӳремен. Этем сире пӑхап та питӗ эсӗр пурте этемме ҫавӑн пек ҫынна ӳстерме пултарнӑ. Ҫаккӑнти ҫӗршыври, ҫаккӑнти ҫӑкӑр ҫисе этем ӳссе тӗнчене ҫавӑн пек тухнӑ. Пӗтӗм ҫӑлтӑр пек чӑваш тӗнчине хӑпарса кайнӑ Иван Мучи тени пӗр 20 ҫул, 30 ҫул ӗлӗксенче пӗтӗм пурне те шалт пӗлтерсе пӑрахакан ятчӗ. Пурнӑҫӗ кӑштах халӗ пӗр хӑнӑхса ҫитрӗмӗр ӗнтӗ. Киле. Вӑл ытах вӑрӑм калас мар юрӗ. Халь киле. Каларӑмӑр ӗнтӗ, Иван Мучи артист та пулнӑ тесе. Пирӗн хамӑр хушӑмӑрта та артистсем пур. Артист ҫыравҫӑсем. Пӗри пукане театрӗнче ӗҫлет, вӑл сӑвӑҫӑ, Римма Гурьева хушаматлӑ вӑл. Тепри пирӗн писательсен союзӗнче ӗҫлет, вӑл Петӗр Ялкин ҫыравҫӑ. Халӗ вӗсем Иван Мучин килти экзамен ятлӑ калавне выляса каласа кӑтартаҫҫӗ тархасшӑн. Ал ҫупмалла тет. Ҫуркунне, ҫуркунне, кӗркунне, кӗркунне экзаменсемпе йӑлӑхтарса ҫитереҫҫӗ шкулта. Ай-яй-яй. Ҫутҫанталӑк урокӗ. Татьяна Петровна чирлесе ӳкнӗ. Ку урок пулмасть-ха, аван-ха. Аля, чӑваш чӗлхи, чӑваш чӗлхи. Алина Михайловна ман тӑван-ха вӑл. Двоюродная сестра, двойка лартмасть. Мана икке паллине, паллах, лартмасть. Математика урокӗ. Ай-ай, ыран пулать. Ку урока хатӗрлес пулать. Тем тесен те хатӗрленсе хумаллах. Хими урокӗ. Ирина Климовна мана питӗ кураймасть, ҫӳҫне кӑтратса кил шкула тет. Ирӗксӗрех вуниккӗччен вӗренсе лармалла. Ха, Василий Егорович килмелле паян клуба. Ман та клуба ҫитесчӗ-ха. Юрӑ урокне питӗ аван вӗренсе каясчӗ-ха. Мана вӑл яланах Пилӗк паллӑсем лартса пыраканччӗ-ха, шанса тӑратӑп. Вӑт ҫапла. Мӗн тумалла-ши малашне? Ну, киремет, уроксене хатӗрленме тытӑнни? Хатӗрленеп-ха. Майласа пӑх терӗм те. Кӗнекесене, тетрадьсене. Ну, питӗ лайӑх, питӗ лайӑх вӑл. Рабочине ведь ӗҫе пырсассӑн хӑйне кирлӗ инструментсене, кирлӗ рецептсене ҫывӑха хурать, кирлӗ маррисене пӑтратса вырнаҫтарать. Вот ҫавӑн пек тӗрӗс тӑвасӑн эсӗ. Атте, эпӗ хӑвна хывнӑ ҫав, аттене хывнӑ. Питӗ лайӑх. Начах итле-ха. Эп сана хам тӗрӗслесе пӑрах терӗм халӗ. Вот ятарласах ыйтусем ҫырса хатӗрлерӗм. Мӗнле ыйтусем? Вот ыйтусем. Вот кунта ҫаксене мӗн тӑван. Вот калӑпӑр, пӗрремӗш ыйту кунта, вот хамӑра та пур вӑл. Эп те ҫырса илчӗ вӗсене акӑ вӗренесшӗнччӗ. Ҫакӑн пек мар-ха кунта. Вот ҫакӑн пек ыйту калӑпӑр, пуҫланать. Пӗрремӗш ыйту. Вырӑссен пӗрремӗш революцийӗ Хӑҫан пулнӑ, миҫе ҫул иртрӗ ҫав революци пулнӑранпа? Атте! Ялан вӗренмелле, ялан вӗренмелле, клуба хӑҫан каймалла? Тӗп задача вӗренекенӗн вӗренесси. Мӗнле? Юрату сӑмахлаттӑр-ха пӑхасшӑнччӗ. Ну, кайран-кайран. Халӗ ҫак, ҫак ыйтусем тӑрӑх вӗренсе лар. Вот. Халь пӗрремӗш ыйту каларӑмӑр. Вырӑссен пӗрремӗш революци пулнӑранпа миҫе ҫул иртрӗ? Аха, Юрий. Вот унта хуравӗсене те ҫырнӑ эпӗ, вӗсене вӗренсе ларатӑн. 90 ҫул тесе 90 ҫул тенӗ, вот маттур, маттур. Туса юлтӑн. Тата малалла калӑпӑр, ыйту пулать унта. Калӑпӑр, ҫак пекки. Фашистсен пуҫлӑхӗ Германире кам пулнӑ? Мӑйракаллӑ чухне пулнӑ, эпӗ тахҫанах пӗлетӗп. Питӗ лайӑх. Тата малалла калӑпӑр. Мӗншӗн кӗрешеҫҫӗ коммунистсем? Социализмла йӗрке тӑвассишӗн кӑна та пӗлетӗп. Ну, халь ӑнлантӑн ӗнтӗ. Ӑнлантӑм. Вот ҫавӑн пек ыйтусене патӑм, хуравӗсене вӗренсе лар. Эпӗ часах таврӑнатӑп. Вӗренсе лар, лар, килсе тӗрӗслетӗп. Ялан вӗренмелле. Ман вара клуба кас килет. Атте те ӑнланмасть, анне те. Клубра пӗтӗм тӑванӗсем килчӗҫ пуль Иван Мучин тӑванӗсем, пӗлӗшӗсем. Ман вара вӗсемпе ҫывӑхрах паллашас килет, калаҫса курас килет. Ним те ӑнланмаҫҫӗ вӗсем атте-аннесем. Тепӗр тесен, макӑрни усси ҫук. Вӗренем-ха. Тӗнчере паллӑрах, паллӑрах тем тесе ҫырнӑччӗ кунта атте. Паллӑрах патшалӑхсен тӗп хулисене кала. Лондон, Париж, Рим, Берлин, Токио, Вашингтон. Кӑна эп тахҫанах пӗлетӗп. Чӑвашсен мӗнле писателӗсене пӗлетӗн, пӗтӗмпех пӗлетӗп. Шелепи, Элкер, Хусанкай, Ухсай, Алка, Илпек, Агаков тата ыттисем те. Мӗнле шывсем юхаҫҫӗ чӑвашсен ҫӗршывӗнче? Атӑл, Сӑра, ой, Сӑр, Ҫавал, Пӑла, Кӗтне, Ункӑ хӑйсене те пӗлетӗп. Хӗвел тавра мӗнле планетӑсем ҫаврӑнаҫҫӗ? Меркурий, Венера, Марс, Ҫӗр, Юпитер, Сатурн, Уран, Плутон, Платун, Плутон, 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 пӗлетӗп. Халь обществӑлла йӗркесене пӑсакан ҫынсем пур-и? Пур. Вӑрӑсем, рэкетирсем, бандитсем, хулигансем, тяпкилекенсем, спекулянтсем. Хальхи вӑхӑтра коммерци ҫыннисем тейӗпӗр. Мӗн вӑл трепел? Трепел вӑл ҫурт-йӗр тума кирлӗскер. Тата тепӗр ыйту. Темиҫе ыйту кӑна юлчӗ те. Ас калӑр-ха мана. Ҫакӑн пек ыйту пур. Аш-какай нумайрах туса илес тесессӗн мӗнле выльӑх усрамалла эсир пурте ҫавна пӗлетӗр. Кам маларах ал ҫӗклесе калама пултарать-ха? Вӑкӑр! Хе-хе, пӗлеймерӗр! Ҫавна та пӗлместӗр. Сысна. Атте те ҫапла ҫырнӑ. Ыйтӑр. Пуҫлӑпӑр апла пулсассӑн. Иванова, кала-ха, эсӗ миҫемӗш ҫул вӗренетӗн? Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫул. Малалла играть те Апла пулсан эсӗ хӑҫан ҫуралнӑ? Кӑҫал вӗт, кӑҫал, кӑҫал. Ку, аҫу кам вара санӑн? Э, Гитлер, атте, Гитлер! Тата хӑвӑртрах, хӑвӑртрах, Мускава выляма каймалла, атте, клуба та ҫитмелле. Унтан Калаха, чӑвашсен писательсен камсене пӗлетӗн? Пӗтӗмпех пӗлетӗп. Пӗлетӗп Лондон, Париж, Рим, Берлин, Токио, Вашингтон, атте. Фу. Тата ыйтам-ха, тата ыйтам. Ыйтӑр, ыйтӑр, часрах хӑвӑртрах. Атте. Ну? Так, калаха, хӗвел тавра мӗнле планетӑсем ҫаврӑнаҫҫӗ? Э, Шелепи, Элкер, Хусанкай, Ухса, Ялка, Илпек, Асап, Ялгир тата ыттисем те атте. Унтан ҫакӑн пек ыйту пырса пирӗн тата. Хӑвӑртрах, атте, вӑхӑт ҫитет, клуба каймалла. Ҫыртаккуни пур-ха теҫҫӗ, ҫыртатпӑр, малалла кайӑпӑр. Халӗ обществӑлла йӗркелесе пӑсакансем пур-и? Эй, пулмасӑр питӗ нумай! Атӑл Сӑра, Ҫавал, Пӑла, Кӗтне, Ункӑ. Пурте пур. Инкек япала мар пуль-ха та тепӗр тӑрӑшсара пуҫларӑн эсӗ, хӗрӗм. Так, унтан кун пек ыйту. Тӗнчери столицӑсене каласа тухха эсӗ. Атӑл, Сӑра, Ҫавал, Пӑла, Кӗтне, Ункӑ. Сӑр вӑл, сӑра. Халӗ сӑра ӗҫме пуҫласассӑн мӗнле сӑраса пулатӑн эсӗ? Эп пӗтӗмпех пӗлетӗп, кутран ыйтмасть. Так, а чӑвашсен писательсене каласа тухха мӗнле? Меркурий, Венера, Марс, Ҫӗр, Юпитер тата ыттисем те. Тӗлӗнмелле, тӗлӗнмелле. Эс ху мӗн каланине ӑнланатӑн тесен? Тесе ӑнланмасӑр. Сан пуҫра мӗн те пулин пур-и? Хӑй пур, атте, пур! Мӗн пур? Тӑм! Ҫурт-йӗр тума кирлӗскер, ҫурт-ҫӗр тума кирлӗскер. Мари атте мӗн пуҫа сункалатӑн? Ну, ухмах! Мӗнле майпа сана аҫупа аннӳ ҫуратса янӑ? Китлӗр ҫуратса янӑ мана, Китлӗр! Мӗнле майпа? Электрификаципеле, электроксикаципеле! Ура каймалла те часрах ыйтса пӗтер-ха. Эх, ачам, ачам, мӗнле капла пӑтраштарса янӑ вӗт пӗтӗмпех. Дубровка теҫҫӗ ӑна. Ун пек вӗренмеҫҫӗ, тӑнпа, пуҫпа ӑнланса вӗренмелле. Кама хывнӑ-ши эсӗ? Атте, пӗтӗмпех пӗлетӗп, сыснана! Клуба кайма юрать, атте! Ку пӑтрашӑнса пурӑнакан ҫынсемпе хӑвӑртрах тасалар халӗ. Терӗм. Кам Иван Мучине астӑвать, кам произведенине вуланӑ, тӗрлӗ килнӗ чухне мана Союза кайнине хам тӗл пулнӑ пурте Иван Мучи ҫуралнӑ ял ӗҫченӗсене манран та салам калӑр терӗ. Вӑт ҫав салама эпӗ парас Кунта Федор Иванович Хуяр чӑнах та ун питӗ ҫывӑх тусӗ пулнӑ, юлташӗ пулнӑ. Эпӗ сире хам лайӑх астӑватӑп. Нумай каласа пачӗ. Эп кӗскен ҫеҫ хам Иван Мучие мӗнле паллани ҫинчен, унпа мӗнле пурӑнни ҫинчен каласа парам. Пинте 936 ҫулта эпӗ Шупашкара вӗренме килтӗм. Хаҫат шкулӗнче вӗренеттӗмӗр. Хаҫат шкулӗ питӗ ҫулсенчеччӗ. Ҫапла пӗр кӗркунне ман пата пӗр студент пычӗ те Ваҫҫа терӗ, сире Иван Мучи, Капкӑна ӗҫлекен Иван Мучи хӑй патне чӗнет терӗ. Эп Унччен пӑртак куркаланӑ Иван Мучине, унпа калаҫма туман. Кайрӑм та вот тӑвансемӗр терӗ, эсир ҫамрӑксем терӗ. Пичет ҫуртӗнче ӗҫлекен журналистсем Ишлей районӗнчи ялсене, колхозсене шефа илчӗҫ. Вот эпӗ сире ҫавӑнта кайса хамӑр ялта чӑн малтан спектакль лартса парасшӑн. Эсӗр ҫав спектакль ӗҫне хутшӑнма пултараятӑр пирки ҫамрӑксем. Эпир савӑнса ларман. Иван Мучи питӗ Хӗветӗр калас ҫӳллӗ, сарлака хулпуҫҫиллӗ, сасси хулӑм. Эпир савӑнсах кайман. Иван Мучи, эпир ӑна шкулта вӗреннӗ чух лайӑх пӗлнӗ унӑн калавӗсене вуланӑ, савӑннӑ. Пирӗнтен ҫапла ӗҫ пулать пире. Эпир пурте килӗшрӗмӗр ҫамрӑксем. Ишлей районӗнчи ялсене килсе лартса панӑ. Ҫак ялта та пулнине эпӗ пӑртак аса илетӗп. Пирӗнпе пӗрле ун чухне писательсем килчӗҫ. Аркадий Ӗҫтел, Максим Ястран. Унтан вара лайӑх тӑватӑп Иван Малтай, Степан Иванов журналист. Питӗ лайӑх иртрӗ спектакль. Спектакль хыҫҫӑн писательсем Иван Иванович хӑй сӑмах калать, хӑйӗн калавӗсене кӗске каласа вулать, калавсен хушшине каласа парать. Поэтсем хӑйсен сӑввисене вулаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле лайӑх тӗл пулу иртрӗ. Юлашкинче вӑл сире тав турӗ. Халь те эсӗ мана ҫамрӑксем лекетӗр, ҫав пӗри те ҫук пулӗ. Вӗсен ачисем мӑнукӗсем кунта лараҫҫӗ. Ачисен мӑнукӗсем ҫав пек пулинче пурнӑҫ малалла шӑвать. Унтан вара эпир часрах тӗл пулаттӑмӑр. Пӗрре килсе кайрӑм. Ҫӗнӗ ҫул Ваҫлей Василий текенсем пурччӗ мана. Кунта ҫав ӗҫсем пур тет, кун пек яма пултараймастпӑр тет. Кулӑшса япаласем ҫырас пултарасси ҫаксене, ҫаксене тумӗпе ҫавна тет, вӑт ҫитменлӗхсене тет тата вуланисене вулакан сисмесӗрех хӑйӗн пулса вуланисене. Ун пек ялсем ҫитмеҫҫӗ тет. Мӗнле ҫырмаллисене мана ҫавна пӑс парса.